Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu aku datai deka merindang kita ka becherita ke kita au ngena cherita ke endang udah disedia ka aku ditu. Nyadi enti nitih ku ati lemai mari meh aku ka ngenatai ka cherita tu tang enda sempat laban bisi utai ke digaga. Nyadi sehari tu meh pagi tadi pia ga aku nyau ngabas bala ke bekereja dulu. Nyadi ke sekali tu enggau naka ulih aku ngenataika cherita ngagai kita. Kira tumu meh tu. Enti nadai pejalai bukai legi engka ulih majak ga becherita nampung cherita ke bukai au meda baka sehari tu. Nyadi. Penatai aku ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita Manang Sangin ba tusun ke 11. Manah enda cherita tu sepik aku ke macha iya rindu ku macha tu. Nyadi tusun ke 10 cherita tu leka ka aku naka suai baru udah nanya bini iya ipah. Laban munyi ku iya umai taun sida iya maya nya agi mekang andal padi empai ga mansau utai bukai ke dempa udah bisi magang nadai utai ke timpang. Iya deh ko iya nanya ngasuh kena ipah bini iya. Iya deh ko suai tadi nai apai dom nama kebuah aku enda ngasuh deh enti dek ka mindah nya endang sigi pengawa kita ke anak lelaki enggai nentu nyadi aku ngetan ke dek tak ni ku dek meh pia deh ko bini iya ipah tadi nyaut suai nya. Nyadi aku enda kediri aja aku tu nguji ka berunding mai apai Dimah pia deh ko suai bejako ngan bini iya. Oh manah mah nya enti iya ka debai dik pia ga ko bini iya. Nyadi pegila aku ka bejalai ngagai iya kin ka mesu ke nya enda nemu nya ka nemu nya enggai enggai enda nanya iya angkai teka begulai enggau aku. Pia deh ko tudah suai. Nyadi hari siti Apai Dimah lalu gutuk-gutuk bejalai ngagai rumah panjai. Au enda betampung meh suai tu tadi. Rumah iya kediri deh. Taja pe sida nya serumah tai iya nya kediri rumah. Tang datai meh ba rumah panjai lalu niki ngagai tangga orang nya iya perlu bejalai nuju ruai Apai Dimah. Betul amat maya iya ke bejalai Apai Dimah tang bisi dunga dunga duduk deruai dia. Kenu ko. Nyo nama deh laban apai Dimah tu endang sigi udah ngelala seduai ama amat tegal sereta kering udah enggau sida ngayau sekali. Udah ga meda pala ke ulih seduai deh. Kenu ko dia meh lalu ngelalu ke seduai ngasuh duduk. Duduk unggal apai Sangin. Pia deh ko Apai Dimah bejako enggau iya. Oh sigi ka duduk aku tunggal. Enda dasuh deh duduk duduk. Bisi pejalai ka kerandau ka aku tu enggau dek. Pia deh ko Apai Sangin bejako enggau Apai Dimah tadi. Nama nya unggal. Sebut dia meh enti te bisi pejalai. Au enti te di teka ngemai kami tu betampung perabung. Nadai nya salah deh ka meh kami tu pia deh ko Apai Dimah nundi iya deh. Laban sida tu amat enda betampung perabung tang jaku ke betampung perabung disebut Apai Dimah tu dalam reti nya kitai bela ngenang iya udah bisi bekenang enggau bini iya maya nya. Au suai nama tu anak suai nya sangin nya baru patut ke menantu rajin nelap semua ngereja utai pandai. Pia deh ko apai di apai Dimah tu bejako enggau bini iya deh. Kenu ko cherita nyadi maya nya apai sangin lalu nudok kediri seduai iya lalu berandau. Kenu ko tak baru udah dudok tudah suai tu tadi nyadi apai Dimah laban ke jampat ne ka nemu utai ke dipadah ke suai nya. Angka siko nya te jarang niki ke rumah panjai ke iya. Iya pun enda badu nanya, sebut dia munggal nama utai ke ka dipadah ke dek nya deh. Nyamai ga udah nemu. Pia deh kenu ko Apai Dimah eh beketo tunggal. Nyadi ba pikir aku tu kenu ko anak ati ka ngemai kitai sebala tu mindah. Laban ke nyu lepa pengawa maya diatu. Pia deh ko. Suai padi mekang ga empai tau dek ketau. Nya metu nyu nguji ngemai dik nanya dik enti kita setuju. Pia deh ko. Suai bejako enggau tuai rumah Apai Dimah deh. Nyo ninga nya dia Apai Dimah lalu nyaut. Ooh. Nyau gatal ati tu ninga dek nyebut ka ngemai mindah. Bah. Kemaya nya neh. Kini ke tunga nya neh. Pia deh ko Apai Dimah nyaut suai tu tadi. Ha. Nyadi suai lalu nyaut baru. Nyadi enti nitihka penemu aku ka debai aku ngayau ngagai Batang Rajang bala kitai. Pia deh ko suai. Apu pia nya. Pia deh ko Apai Dimah iya kemaya nya deh. Ati pia diatu meh. Pia deh ko. Apai Dimah nyaut tudah suai ke Batang Rajang sida tu ka ngayau. Kenu ko cherita nya. Nyadi ngai nyadi iya beketo dikenyit diatu. Ka ngemai kitai serumah tu baum dulu. Pia deh ko suai ka ninga ke saut sida iya ka ke enggai sida iya enggau. Nya mai kitai udah nemu enggai ke kumbai sida iya tak melakang. Maya ke ka ngereja utai beketu enda bepadah. Pia deh ko Suai bejako enggau Apai Dimah. Nyadi kenu ko cherita laban randau seduai Apai Sangin enggau Apai Dimah nya udah mansau ba. Seduai aja. Agi ga apai Dimah tu enda entu ka nangguh ke utai nya lama. Dia mian nya tadi kenu ku cherita lalu angkat madah ngagai sida serumah nesau datai ngagai ruai iya kia. Nyadi kenu ko apai. Sangin nya endang sigi agi duduk dia nyadi orang nyu datai kia magang-magang kenu ko laban deka ngau ke Apai Dimah. Tak nadai betangguh-tangguh debai Apai Dimah nya. Tak tekalam nya laban ati jari ko kenu ko iya nyau gatal. Nya nyadi nama deh datai magang meh sida serumah sigi enda kala ngelaban. Apai Dimah ga sida iya laban nya ketuai sida pama deka ngau sida iya datai magang-magang. Kenu ko nya. Nyadi udah sida nuduk kediri dia meh Apai Dimah lalu bejako. Nyadi aku tu kira meri selamat lemai ngagai semua bala kitai ke udah ulih ngenatai kediri ngagai ruai aku baka ke lemai tu. Nyadi, bisi nal utai ka dipadah ka aku ngagai kita ke sekali tu. Kebuah ke ngangau kita tengenyit. Pia deko Apai Dimah laban kami duai Apai Sangin udah bisi berunding bisi baum nyadi pemutus aum kami duai iya nya kenuah lalu ngangau kita laban. Kenu ko anak ati ka ngemai kitai serumah tu mindah. Nyadi enti nitih ke penemu kami duai iya ke engka bujang berani orang ke kering tegal ba menua kitai tu lebai magang ngambi ke bisi keraban kitai. Pia deh ko. Apai Dimah bejaku enggau bala sida iya ke bisi datai ba ruai iya dia. Nyadi ninga Apai Dimah ta ngemai mindah dia metudah lipan kenu ku cherita au lipan nama iya tu lalu nanya iya tu mangka ke sigi pama agi ke sida iya dia. Nanya iya. Bah, kini ke pemindah kitai tu deh bai kita. Pia deh ko Lipan nanya Apai Dimah tadi laban iya ke ngangau ke baum deh. Oh, enti nitih ke aum kami duai Apai Sangin ke Batang Rajang kin ngagai Rumah sida ngipa ba Long Ba Batang Rajang. Pia deh ko Apai Dimah tadi nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu ka ngayau ngagai Batang Rajang Long Ba rumah sida ngipa. Apu ke Batang Rajang Long Ba rumah ngipa. Pia deh ko sida tekenyit sida ninga Apai Dimah nyebut nya Long Ba rumah ngipa Batang Rajang agi nya. Ni enda tekenyit deh sida tu tadi. Nyadi beketo pia deh ko Apai Dimah nyambung jaku nya baru. Ke sekali tu kitai ngayau kitai betuai ka unggal aku sangin tu ukai aku nyadi ketuai laban iya ke ngempu aum ngemai aku tu nulung kita ditu. Pia deh ko Apai Dimah bejaku baru. Ooh ninga tak betuai ke suai kenu ko nyadi ketuai kayau sida. Semua orang dia setuju mu magang nya lalu gaga sida ketawa madah kediri enggau magang-magang laban udah meda penegal enggau pengering suai tu. Nadai siko nyebut diri enggai enggau kenu ko cherita. Nyadi orang bukai pan nyau beterauh manyung gaga ninga nya tak suai nyadi ke tuai kayau. Nyadi sekali sida merening ngagai Apai Kilat. Kenu ko peda Apai Kilat tak enda munyi. Laban enda nemu nama kebuah iya tu enda bemunyi ninga sida serumah nya tak ngasuh suai nyadi ketuai kayau sida iya. Nyau tungging tungging tudah Apai Kilat nya tadi. Kenu ko cherita laban iya malu nya ke batang iya. Kebendar iya, iya tu meh enti nitih tau dasuh nyadi ketuai kayau sida dia. Nyadi ngelama tu iya nya meh ke dikarap ke orang maya ke ngayau mulau tang orang dia udah meda empa suai maya sida ke ngalah ke munsuh dulu agi ditu. Kenu ko nyadi maya nya Apai Kilat nadai bulih ngetat kaki ketelih laban kerimpak tajau. Nya nya kebuah orang dia nyau pechaya amat ke suai nyadi chukup gaga meda milih iya nyadi ketuai kayau. Nyadi Apai Kilat tu tadi ukai ketegal iya enggai betuai ka suai kenu ko. Ketegal iya malu alah meh nya kira alah enti baka dipilih kira nadai milih iya alah laban. Suai pia deh. Sida serumah nyau bisi gi pengarap ngagai Suai ari ke arap ngagai Apai Kilat. Nya kebuah iya nyau tunggu-tungguing malu. Nyadi meda sida nya ke udah setuju udah gaga dia mah Suai lalu bejaku baru. Tu Suai ke bejaku sekali tu. Nyadi timpuh kitai enda lama beri aku tu. Dep pelaba ke kitai tu angka nadai penimpang. Barang ke dikena utai ke diguna dep pelaba ke agi bisi magang. Ngekitai ke ditu. Nyadi aku meri timpuh enam hari puang ketujuh hari kitai nurun ari rumah kitai tu. Nyadi maya timpuh nya duko kita enti empai tajam terabai enti empai bisi nya meh maya kita ngerumban ngaga iya. Pia deko Suai bejako enggau sida iya dia. Kenu ko cherita nya, nyadi aum sida iya udah putus ke enam hari puang ke tujuh hari sida lalu nurun. Nyadi udah nya aum nya putus jampat amat ga utai tu ngelekai ngagai rumah siti-siti. Kenu ko. Nyadi. Aum sida ke ka ngayau nya nyau detemu rumah orang ke sepemakai enggau sida iya maya ke ngabang tauka bisi pengawa baka ke bisi orang mati semua kenu ko cherita. Jauh nya jauh agi ari sida dia meh tang meh rita nya udah datai ba orang din. Ninga rita nya kenu ko cherita tak suai. Dasuh nyadi ketuai kayau sida iya ke sekali tu. Nang baka ke ngelama tu, kenu ku cherita bala sida serumah nya becherita ke pasal suai ke nyadi ketuai ne tadi orang ke rumah bukai nya nyau ka enggau magang-magang. Kenu ku nyadi sida iya. Enda nganti baka sehari tu hari kenam ketujuh sida ika nurun enda baka nya sida nya datai tumu agi orang ke rumah bukai enggai ke tinggal pia deh ko ke engka pungka lelaki tauka bujang berani ari rumah ke sama semakai enggau sida udah nemu berita nya lalu ngenatai kediri kia magang-magang nyaa mayuh amat nyu penuh rumah sida nya. Laban orang ke ka enggau ngayau. Nyadi leka kitai dulu. Sida nya ke ka nurun ngayau tadi orang bukai udah setuju magang-magang. Nyadi kitai diatu nyau ngenang sangin. Kenu ko cherita sangin tu endang siku ari orang ke rajin amat begiga ke utai sebelah tanah pengudah iya ke pulai suba iya pan nurun belama-lama. Aum sida apai nya ke ka baum ngayau kenu ko enda mih enggau nadai enggau orang laban iya ke majak begiga ke utai sebelah tanah. Nyadi ke pengerindu iya tadi laban iya ke nurun enda kala enda bulih. Nya kebuah iya enda jera. Aku enti enda bulih ka jera nyadi iya tu bulih belama nya kebuah iya enda jera. Aa ka baka aku runding iya. Kenu ko cherita nyadi bisi kira nyu pegila meh orang nya ka nurun. Kenu ko sangin lalu mulai kediri ari kampung pulai nyumpit meh nya ka penda nyebut nya begiga nya sangin lalu pulai utai ulih iya mayuh iya pemeda ruai sida iya tak penuh laban bala ke datai kia ka enggau ngayau nyadi kenu ko cherita sangin enda ibuh enda ibuh ku orang nya laban iya ke baru pulai begiga sigi nadai ati ka enggau orang kini atu maya nya. Nya enda meh iya. Tang taja baka nya kenu ko sangin tu enda iya nunga orang ke datai dia lama. Kebuah iya enda nunga orang, orang nya ukai betampung rumah enggau sida iya deh. Em pulai ngagai bilik sida iya kin nyadi ruai orang ke rumah panjai nya ke penuh nya. Iya pun lalu ninduk kediri laban ke lelak. Nyadi tak baru pejam mata tudah sangin nya tadi. Kenu ko cherita. Dia meh sangin tu tadi. Tak bisi mimpi betemu enggau Bujang Rengayung. Nyadi Bujang Rengayung nya bejaku enggau Sangin, Eh Sangin, nyadi kita serumah nya ka nurun ngayau Sangin. Betuai ka apai dek nya. Dek anang anak enggau orang. Pia deko Bujang Rengayung nya bejako enggau Sangin dalam mimpi. Kenu ko. Ingat Sangin, anang sekali dek ninggal kediri. Laban munsuh ke ka dekayau sida apai dek nya. Endang sigi orang ke berita tegal enda ulih bunuh enggau ruko bukai. Enti dek enda enggau Mati sida apai dia ila. Enda sida telaban ke nya taja pan apai dia nya bisi duko ke beri orang kena iya ngayau. Tang ka semina duko dek nya aja ulih ngelaban munsuh nya duko ke bejuluk Langgai Menua. Iya ke ba dek nya, nya aja ulih munuh munsuh nya. Dani dek sangin mimpi dek tu. Pia deh ko Bujar Ngayung bejako enggau Sangin tadi nya. Nyadi kenu ko cherita Sangin lalu dani ari ke tinduk nya tadi. Nya nama deh udah meh Sangin ke dani tadi. Dani Sangin lalu berati ka apai iya ke duduk tak baru udah tinduk Sangin nya tadi deh. Duduk nginsap. Duku gentuk iya. Tekesut-kesut asap nya. Nyadi sangin ke dani nya enti nitih ke empai angkat iya tang iya nya dani lalu angkat nunga apai iya kiya. Enda sigi benung tinduk deh orang enti nitih ke tang apai tu tadi laun tinduk. Nyadi apai lalu nya lapa deh dedum nama deh tak angkat deh enda tinduk deh gelelek. Pia deh ko Suai bejako enggau anak iya Sangin tadi. Ih apai. Baru udah rebah ngelelap ke leka mata. Tak bemimpi. Pia deh ko Sangin bejako enggau apai iya. Ih nama mimpi deh dedum? Pia deh ko Ipah indai Sangin deh. Ih baka tu mimpi aku apai. Indai pia deko Sangin. Nyadi mimpi aku tak mimpi betemu enggau lelaki siko. Iya tak madah ka aku ngasuh aku enggau kitai serumah tu ngayau. Pia deko Sangin. Nyadi sida ke baum ngayau nya Sangin enda nemu tai laban ke begiga da kampung deh. Tang maya nya. Sangin nyu ngenyit madah ke mimpi dasuh orang enggau sida serumah ngayau. Apu. Pia deh ko apai Sangin tadi. Manah mimpi deh nya dum. Nya meh sigi mimpi kitai anak lelaki. Pia deh ko apai iya bejaku. Apai pan lalu tuchum. Kenu ko cherita. Nyadi Sangin lalu bejaku baru enggau apai iya. Nyadi tak nyelai mimpi aku apai. Amat nyaku ke dasuh sida iya enggau kita ngayau. Nyadi orang nya madah ngagai aku, munsuh iya ke ka dalah kita nya ukai munsuh sengapa nya. Kering, tegal, beberita sereta kebal lah. Enda ulih bunuh enggau duko bukai. Enti enda duko langgai menua iya ke dibun aku nya. Enda tebunuh ke iya. Pia deko Sangin bejako enggau apai iya. Nya. Nyadi ninga Sangin nya tak madah munsuh nya tegal sereta kering enda ulih bunuh enggau duko bukai semina duko langgai menua iya ke dibun iya aja. Apai enda puas ati laban apai tu ingat kita bisi duko gia deberi deberi sida keling maya ke ngayau suba. Nyadi apai nanya, Apu pia iya dum? Pia deh ko suai. Iya dini bulih duko langgai menua nya deh dum? Pia deh ko apai iya nanya tadi. Oh apai, nya meh duko ke diberi Bujang Rengiung. Bunsu Remaung beri ka aku maya aku ke dambi iya berubat anak iya suba. Pia deh ko. Sangin bejako enggau apai iya. Nya. Nyadi apai iya tu tadi tuchum dalam ati chukup gaga ninga sangin nya tak bisi duko langgai menua diberi Bunsu Remaung. Tang apai iya nanya diri empu. Amat berantu anak ku tu enti beketu. Baka ni meh sangin tu tau diberi remaung duku langgai menua. Laban ne ketemu aku iya ke ada suba bisi ke iya ngemai duku, ngemai terabai, ngemai sangkuh. Tu nyu bisi duku langgai menua. Pia deh ko. Ati apai iya din nya. Nyadi nyu bisi amat pengarap iya ngagai anak nya ninga anak ata. Nyu kering baka iya, iya nya pan orang ke dikarap ke orang. Nyadi sida serumah orang ke ba menua nya udah nemu suai nya kering berita tang sida iya bedau nemu sangin tu ke. Nyau murih apai iya ga. Nyau betulung. Nyau betarit orang ke ka nulung sida nya. Kenu ko cherita. Nyadi laban malam siti kira nyau hari siti meh sida iya ka nurun kenu ko tang orang lama udah datai ba rumah panjai nya. Rumah panjai sida nya kurang lebih dalam 70 pintu ke nya. Tang bangat tak penuh. Laban bala pengayau ke datai ari ulu ari ili endang bisi kia magang ka enggau ngayau laban nya ninga rita tak betuai ke suai nya. Nya kebuah sida iya nadai ka ninggal kediri udah nemu pengering suai tu. Ooh sida iya lalu tumu tinduk laban bela ka ngedang mimpi magang-magang kenu ko. Sapa mimpi ke jai tau tinggal nya. Sapa mimpi ke manah nya. Baru tau enggau pia deh ko aum sida tu. Nyadi pagi nya tumu sida iya dani suai ke enggau apai Dimah lalu nanya ke pemanah kenyap sida iya malam nya. Nyadi semua sida iya tak nyaut kenyap manah magang-magang. Au enti bekenyap mupuk meh kitai tu. Enti nadai utai nanggul. Kenyap kita ga manah. Pia deh ko Suai enggau apai Dimah bejako enggau sida dia. Nyadi pagi nya sida iya semua mupuk magang-magang ke engka iya iya ke enggau. Nyadi endang baka ngelama tu hari malam sida iya ngetu hari tawas sida iya bejalai. Umbas iya pejalai sida tu. Kenu ko cherita, laban orang kelia ke endang sigi amat tegal bejalai. Kira bisi ngenam hari enggau nujuh hari bekenya sida tu udah bejalai dia meh sida iya lalu datai ba Long Ba Batang Rajang. Pia deh ko nya, pama pejalai sida tu tai amat laju. Kenu ko nya nama deh sida baru datai ba Long Ba. Nyadi lebuh sida datai ba pengetu kira baka langkau pemansuh meh nya udah datai ba Long Ba kira rumah munsuh ke ka dikayau sida iya. Nyadi sida iya lalu baum dia. Kenu ko Suai laban nyadi ketuai kayau sida tadi seduai apai Dimah lalu bejaku enggau bala sida iya bah. Nyadi rumah munsuh. Enda bangat jauh ari tu peda kita, kitai nyudah tai ditu. Nyadi malam tu legi kitai ngabas pengerapit rumah munsuh tang sapa kitai ke patut ngabas nya kin pia deko suai enggau Apai Dimah nanya sida iya. Nyadi endang sigi adat enti nitih ke iya endang sigi ketuai kayau nya meh. Apai Dimah enggau Suai ngabah nya kin. Tang seduai tu kenu ku cherita sigi endang munyi jaku enggai enda ngiga penemu bala ke bukai ke bisi dia. Angka orang bukai nya ke bisi ka berani ngabas utai nya. Nya. Nyadi kenu ko laban lipan tu siku mega ari orang ke manchal ba rumah sida dia, iya ga ka betundi. Nya. Nyadi iya lalu bejaku, Heh, nadai ibuh digiga ke orang bukai nya iya. Awak kami endua sangin ngabas pengerapit rumah munsuh. Aku tu laban ke ka nganjung sangin nya ngayap indu munsuh dulu sebedau kitai ngalah ke iya. Pia deh ko Lipan bejako. Nya Lipan ke bejako ke nya ukai jako amat iya nya. Nundi orang sangin nya ukai nya patut dibai iya nadai nemu sangin tu tegal sida iya. Tang sida lipan nya ka nundi sangin ngemai ngasuh iya ngayam indu munsuh sebedau ngalah ku pia deh ko iya lalu ketawa engkakah nya. Upu lipan kitai tu udah diau ba menua munsuh ketawa dek nyarih nyarih nya ngemesai nya tak nadai nangi sekali ga dek pia deh ko sida iya. Nya nyadi kenu ko cherita sida nya tadi ninga jaku lipan nya pan bela. Tuchum-tuchum magang-magang. Nya ku jaku enggai ngasuh ketawa laban nyudah tai ba rumah munsuh, sida iya nyu bela ketawa magang-magang ninga utai ke disebut lipan deh. Au nganyung sangin ngayap rumah munsuh. Ukai ketegal ka ngemeli ke sangin tu laban sangin nya ke biak agi ke enggau dia. Kebuah baka nya kira baka ka betundi. Baka nya ko ukai ngemeli ka betundi. Aki kita lipan nya suba. Ha. Nyadi taja pan jaku lipan nya munyi ke betundi amat amat ka betundi nya baka iya tang kenu ko cherita orang bukai ke dia tadi bela setuju magang sangin enggau lipan nya ngabas pengerapit rumah munsuh. Nya. Lebih agi orang ke endang sigi arap ke apai apai sangin nya dep pelaba ke tentu ka bendar agi suai nya enti anak nya udah delaban orang din. Pia deh ko runding sida iya nya kebuah sida setuju kapa enda awak ke lipan enggau sangin ngabas gin. Meda gaya empa seduai nya ke ngabas gin datai din ke enda berani ke enda pia deh ko sida iya tadi. Kenu ko nyadi amat lipan nya betundi sangin udah setuju. Utai ke disebut iya nya tadi. Sangin enda betundi laban sangin tu enda nemu betundi. Lipan nya ke betundi. Nya nyadi chukup maya sangin lalu mai lipan. Nyeh. Kenu ko ka jaku ka betundi nemu sangin nya amat amat. Udah lipan enda alah ke enggai dibai sangin ngabas rumah munsuh nya. Kenu ko maya nya seduai iya bejalai belubah-lubah laban ka berati ke pengerapit rumah munsuh. Sekali meh, lebuh maya ke berati ke nya, seduai ke bejalai peda rumah munsuh enggau kuta munsuh amat rapit amat. Semua kuta nya tak dikelingi seligi nibung magang-magang. Kenu ko amat pama rumah munsuh tu. Agi ke sangin sigi udah bisi mimpi ukai orang sengapa. Munsuh ke dia enti nitih ke iya endang sigi orang ke berita tegal kering sereta berani. Kenu ko nyadi amat meh utai ke dalam mimpi aku pia deh ko Sangin amat rapit rumah tu. Tang Sangin kenu ko cherita nadai entu mayuh jako udah seduai ke ngabas nya Sangin lalu ngemai. Lipan mulai kediri ngagai bala mayuh kin. Tak baru mutal ke mua Sangin enggau Lipan tadi. Ninga tak bisi orang ngangau ke seduai iya. Oh Sangin! Oh Lipan! Pia deh ko munyi nyawa orang nya ngangau ke seduai iya. Tak nekang ke nama seduai iya. Kenu ko sekali tak malik seduai ngagai orang ke ngangau nya tadi. Dia meh seduai tak meda lelaki tubuh tiga. Duduk enda jauh ari kuta nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi orang nya lalu ngasuh seduai duduk. Heh ka kini seduai nya tadi. Duduk dulu. Pia deh ko laki tiga iko nya bejako enggau sangin seduai lipan nya tadi. Kenu ko. Nyadi orang nya pan manchal ga. Nyadi bejako siko ari sida tiga nya tadi, laki nya tiga iko. Tang siko nya ke bejako madah ngagai lipan enggau sangin. Hih. Anang guai tak mulai-mulai kediri seduai. Pia deh ko siko ari sida tiga nya uji ngabas indu munsuh dulu kitai. Pia deh ko iya ke temu aku tak bajik-bajik magang indu munsuh ditu. Pia deh ko orang nya. Nyadi seduai nya empai nanya ke nama kenu ko cherita. Tang meh utai ke nyelai sida tiga iko nya udah ngelala tauka udah nemu nama seduai iya. Nekang ah ngangau ke nama tadi. Jam kitai pan nyau nekang ga madah ka aku chukup nya. Pia deh ko iya. Nyadi peninga asai ke agi ka meh. Tang kati ku enggau leka ke ditu dulu. Tusun ke 11 nganti ke tusun 12 nu kitai ninga iya baru. Sapa sida tiga nya enggai enda nunda ke jako lipan tadi ka ngayap indu munsuh dulu sebedau ngalah ke rumah. Nyadi ba tusun ke 12 baru kitai nemu au. Tusun ke 11 ditinggal ke aku ditu. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.